Tres, aquí les rondèus del Tarn. Aquí una dança ont òm vei un ausèl, un ausèl que se qu'apelava aicí una agaça. Aquí le saut de l'agaça. Ara una dança que se dançava jusqu'en 1950, una masurca. Tot le monde a eu l'ocasion de cantar. Cinc-cents costèrs les esclòps cantèron un cantèron nòu. Voici la danse, la danse des esclòps. Mais nous n'avons pas de sabots, contrairement à nos amis biroussans, hein. E ara una borrèga, una borrèga que nos ven del Tarn. La bourrée tarnaise.